Welcome back kuri ase moi laga channel te. Kiman jun para moi laga channel te sai thaki, thank you so much. Na rukhi na ena support kuri thakibi. Aro moi apni khan ke koi ase, moi Dimapur punchi jai na ase. Apni khan ke moi Dimapur puncha laga kobo koile bi moi time napai na thakishe. Aji toh chance bhal ase, moi Dimapur punchi kena yate moi laga friend laga beautician te ahi na ase. Apni khan bi sabi, apni khan ke bi dikhai dibo. Bishi offer chuli ase, bishi ajikali toh hoile toh straightening la hobi, nails laga hobi, pedicure, manicure la hoile bi eman offer te ahi kena ase de koina tahan etu koi di ase. Piche te moi owner ke bi log kuri na tai ke bi offer toh kina ase etu bi koi dibo aro apni khan ke bi etu janai dibo de. Toh jaga toh kuntu ase koile toh etu supermarket ase. Uphale para toh civil hospital para ahishe koile ephale para enaka ahi kena yate ase. Yate niche te wholesale dukan khan thakibo, etu auto parking. Aro ephale enaka sai jaishe koile toh, ena jaishe koile toh, uphale toh Chumo jai ja laga na. Sob manu para jai ase. Uphale para ena jaishe koile toh Imkong Lenden te ja laga rasta ase. Tate Imkong Lenden te ja la rasta osor te ase de, etu major te ase de. Apni khan bi pai jabo, contact kuribole paribo. Moi apni khan para ahibole ase, apni khan punchibole mon ase koile toh, number khan bi moi yate di dibo. Toh bitor te etu ase, moi dikhai dibo, eta jai ase. Oh, anyang ya. So, yate straightening kuri ase eta. Etu ase. Cut. Etu ase. Nail laga bi, nail art bi kuri. Etu ase owner. Hi. To ajikali tu bishi offer te jai ase na, ma'am? Oh. Aro ki ki asile yate etia? Yate sob ase, color hoile bi, pedicure, manicure, straightening, waxing, aro maiki khan hoile bi eni massage khan kuribo karne bi paribo, ena sob ase. Oh, maiki khan bi massage kuribole paribo koi ase, to bishi khushi ase. Aro 50% off de rakhi. Oh, 50% off na? Wow, mamba. 50% off ase. Aro etu toh hoile toh ki ase? Ki koi yate? Facial ase. Hydra facial. Awesome. Ase. Bishi bhal professional. Etu tu hoile toh matha dhulai, matha dhula la jaga ase. Hair wash. Hair wash kura la jaga. Yate ekdam bhal, professional, thik thak ase. Etu tu hoile tu manicure laga jaga ase. Etu aram para buhina manicure kuribo. Yate sabi eman bhal aram bi pai ase. Pedicure yate ase aro manicure tu yate kuri ase. Sabi aram pai ase na nai? First week. Over na, eman aram na. Khara kuribole mon nai na. To moi la theng kala tu sabi de, boga hoi jabole ase. Hi, ali laga viewers khan, aro moi la viewers khan ke bi koi ase. Aji tu yate sister Aying, tai laga etu parlour tu khuli kena ase koishe. To ami khan ekta program te jaise, wapas aha time te prarthana ekta bi, prarthana ekta rakhi dibo koi kena, ali tai laga friends ase. To prarthana kuribole aha to olop lobo koi kena aro moi la theng bi sapha kuri dibo koi ase. To ne sapha kuri ase de, kunuba moi nisna theng kala kuri kena sapha nohoi na thakile to ahi kena sapha kuri lobi, moi bi aji to olop sapha kuri kena jai ase de koi kena etu janai di ase. Aro etu to age te bi koi thakibo, supermarket te ase upstairs te. Bishi bhal ase. Chuli straightening kuribole mon jaile bi ahina kuri lobi. Ami bi next week ami bi revival te jaina wapas aha te olop style kuribo ni bhabi ase. Etu dikhi na. To moi laga family members khan morom kuri kena moi laga friend laga, yate moi laga friend laga jaga te ahi kena apni khan bi ki kuribole mon ase, straightening, apni khan ke sob koi dina ase, etu nishina kuri kena apni khan bi try kuribi de koina apni khan opor te koi di ase. Moi khan la side pra ahishe koile tu offer te bi bishi kom rakhi dibo ena koi ase de, etu karne morom kuri kena apni khan ahibi de koina etu janai di ase. To kiman jun pra saishe, thank you so much. Aro apni khan if yate ahibole mon jai koile to apni khan moi ke message bi kuribole pare de koina apni khan opor te etu koi di ase. Aro kunuba body bekaishe koile to apni khan bi massage bi kuribo paribo de. Ita tak to massage kura laga ena to khula nai, massage la to nai ita tak to. Hoile bi kunuba buri khan enaka mature khan na old age khan thaki na etu khan gao khan beka khan to malis kuribo koile bi professionally moikhan la hat pra machine pra nohoi kena moikhan nijor la hat pra hi enaka kuribole pare de koina etu bi janai di ase. Kunuba gao khan bishi bikhai hilibole napare ama khan koi ase de, ama khan na, to ama khan nishina aro baba khan hoile bi olop mature hoi ja na, enaka khan bi ahi kena malis kuribole pare de koina etu bi apni khan la opor te koi di ase.